Mae Danny Williams o arbediad arbennig gan Jack Fflint, yr un orau o'r prynhawn. Mynd y fyr, mae tuag at Cyril i'r canol, i Robles, arbediad anhygol y fanna. Peniad rhydd y fanna gan Robles, 6 llath allan, ond gwaith da yn y gol gan Rees. Fe yn gwyddo allan, tuag at Miles Davies. Miles Davies, cyfle arall i'r hoedi mewn. Mae'r peniad i gornel nac di! Am agos ddethon ni at gol. Ond yr arbediad, ambeniad di hwnna i ddechrau fo. Mae'n chwech troedfad, tîm boddfad, a mae'n mynd lawr mor sydyn ein nid arbediad nhw. Phillips yn croesi, bydd e'n flamu mlaen! Ac arbediad gwych gan Hwlffordd. Pêl arbennig mewn fan hyn yn dde gan Jake Phillips a wedyn Fuller yn ymestyn ac yn arbedion gwych.